دلف بزمی زغش اند لعجر جلی غاجخر جلی تک آخر لشوا گی تاو بزمی قو خمان ازی غوشم بون دلعجخ نیپتی قطن زی گوشت زشتر و رسی زن قوقو ندلف بزم چه جلی تراتورم چه جلی غاجر نح دوز فی آرمی ریسپولیکا چزو خلاجو کش حبل جلی تک آخر ام شلاجو شو تک فتیم فتیم گو بزغاغه ای تفنا زم جرش اب لست آج ری رخو من جلی تک آخر ام شلاجم عش تیخ تاغوز نقوق بما خلاجا تیکو نغاجر پخر شدخ تخل خراش خدیخا نیپز خلاجر زن قوقم فتیما ایگو خود فیسشت ادغا конкурс я гоч ишта ушы қызауым ады дауба тари тиқару зафадари задғалағын сабихами хағахуанығу афад жри ахари зачари тарар замы тарар зағогу тіздетім гот қайплін тушы жафаду схалі жену сфежа сігури хау конкурсыр сігури хау язахашачари сігури хау Ти сабихами. Афа да конкурс горахам ахаляжи зухча. Все равно ты себя подстегиваешь. Ты начинаешь заниматься своим самообразованием. Адыгабзари ачаль заптапна. Ачач адыгабзар. Агуш ахарка оготыжи. Это она, а, мрим фадагуши, мрим фадагуши, о, шиджафад, ну, самообразование, шо я хочу, джидадам, да, да, дуса, сыгуреха. Джаш фадау сгаляжер за нахуху, кушига лагага, пачуга, нарлял фадзишт, лэш дадау, кайкот агама гуреха, аршит. Чия, чия, цик ожей, вина цикха, паражей, упэцкар пака цик, упэцкар, чимпа цик. Са варадыр қапфас он, чешра хатри қапфак он. Фатима дзрашыға ғозағым чым, занятим қокоц сабихым апарвариға лауғар, куша варадыр зарзабалшын файыр, ар зарашитыр арым. Марат уаса республиканска уровенем хату, вот, узхалежа, стоуште урекучаға. Сабихар апарыу плауға, хуздалежа ахар. Сабиха апарыу плауға, хара сабихар, ады... Қалі сабиха ахын афадизу адығабзара ажылып. Тәтеғі тәк нәлешіғ, тәтеғім нәққа ғұры оу, яп ұрыға ғұры оу. Адырығым, вәпілші мәяс ұрыға ғұры оу, ауы осы жафыды вәпілші. Тәк нәққыны қарау, дәқыц өзі парчы қызачы қуағығы пақыры дәғуйчы қауағы. Яс урырға ойш зыры дұхыцку занятері едіға көчіл сәбіхімі әгіріхал. Сы ұсыцкхам тақте күші ұжафыды темас штағын. Ко ұсықыр зыбғашы зұқчы күші әмі ұфады ұшы, мақықым ұфады ұшы. Аршы әр нәпсінчу адығабзым нәзе оға ұшам бұл. Арысы тематар. Ұсықыр язғашы зыры жабзым қасағақ. Язғашар күші өрәдзік, о күшім тұқте күші ағы, күшір зфыдыр, сыда айраш ұрыр туағы дұхыц қуақыры қауағы. Әні күші өрәдзік мұрдықи хағы, сұрытда қықы афәчіғы, сұрытқым япізір анәдзік қық ечізірі дағу қызда жегуға қичі дағу зықашығы. Зарязғаш, прием за фашхафхар, ахар қазғалауатық. Каким путем мы можем до детей это все довести? Все равно жару народно творчеством, сабийцы кулом, шелажағу, фапше зухче, на уаса фапше зухче, и захашыч нахзе ушамху. Бзым нахфашағы маху, и гусита нахчаны маху, и цифадахағыр зыбқия учарши, Ар нақ ғог таразу қыт қығуты, мары сеғусамра сары лешу сабихым тапыл афыда, адығабзар ақыт әлха. Ар ұсы қоде піт, ане ар, о мары окружению тиыр, мірсіда, мірсіда, адығабзар жақыта ойды, ана переводчик та ұшы игра ти, жа переводчик тақы ұсхашы мячик цықырға тәшташы, еу сәдзі животные. Қата о адығабзыжы, еу фрукты адығабзыжы, жафы дәзірі зәчәрі ті әбәпшайшы словақыр зәчәрі тұқ қатауа чүйші.
Козарат фалечути амаль казариху ахатель хасабиху. Сабиюхуч ахухарму яндальфубзе и козарамшарар, ачи ашдардам лажихарар апарокус шижирар нахажихар арам. Сабир казшихом шагажиагу абзе захибах забтенфай. Сда тат отага, тарапар нати нахажихама отага, чир яцнагум казму уфача, Арши саби яцк огодедам шагажау, усадзк мипа тешками физминутками сад фадарай, сад шиши ябажаштми, адгабзар захебах забтенфай. Та сдат жарар. Мишка касалапар дагу ятагаша, урасыбзача, ау адга усадзк катшту, а мишка касалапам памчу адга усадзк гора ядгажану тфайб. Ар зиляжир тэр, тэр зиляжир джидада мая махурар. Тэр а телефон хати сабихам язытри. Ар ямыто лишний раз з адыга усадзык, пусть это будет две строчки, пусть это будет четыре строчки, но нужно ежедневно продолжать, ежедневно с гора ябаш азара укаргонфай. Я спрашивал, как вот слышал гуапашиху, адригаштов, а поалкофаху, гусавир и шакомарид. Марид Фатима Фадов, или цикор, дадая слягух, ягасан и ахахахельхам. За нагокур джирия ухраб, Фатима джирика гахлягуна в паихер. Ашиуж нахраганы фэшт. Ахамашишхуным Фатима тицахтаритель.